Wyt ti'm yn cofio Maxen, pwys neb yn ein nabod o. Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir i'r go. Ond aeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 383. Pan y codol yn genedl cyfan, a heddiw aleni. Gwedodd y taran o'n cwr, llifed tagrau gwan galon, a llyfed y teog y llawr, yr dyed y ffadlu o'n cwmpas, pen i'n barod am goriad y wyr. Bron y gwledydd, byddwn yma hyd fydd y ffarn. Her gweitha pob dicsion y dafydd, her gweitha y gelyn a'i griw. Byddwn yma hyd ddiwedd amser, bydd y iaith Gymro.